When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring Apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Enzani ngonina. Enzani man. Sabi oil. Enzani. Huh? Sabi oil. Sabi oil. Enzani. Huh? Nimenza. Mfazi wako? Eh? Mfazi wako? Bambophelele ngenyoka apha esiswini. Mphamiseni apha esinqeni. Bambophe ngenyoka. Suka. Come out. Enzani apha manina. Kuphani le nyoka. Kuphani le nyoka. Kuphani le nyoka. Kuphani. Nazo. Ngiyayibulala le nyoka. Eh? Ngiyayibulala le nyoka. Hey. Hey! Hey! Astiketi sabe siyasebenza. Come out! Come out! Come out! Come out! Moya wenyoka. Msene friend. Ndongo. Lenzani. Lenzani. Oil. Lenzani. Lenzani. Yes. Come out. Yes. Upper swing. Join it. Upper swing. Join it. Upper swing. Long. Name of Jesus. Zana. In the name of Jesus. Gite, when on it, come out. Gite, i-ID yakho, i-CV yakho mangithanda ngiba ngikhulula into zakho mayihlale lapha ko. Usene front, qhubeka kwaye.
Hey. Wenzani man? Oi. Sinifuna. Jesus. Ukuthula uyasipha khona Jesu Kristu ulithemba lethu ukuthula uyasipha khona Jesu Kristu ulithemba lethu ukuthula uyasipha khona Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiani, it's my name. I am your prophet. Kumbula, ukuba u around Cape Town ndiyanqwenela into bana ke uze usihambele apha office zethu. Office zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa Luhlaza High School. That is where our office are. Indlu ependwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into yokubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, umgijimisi wabathakathi. Zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zofika uyawutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ukhomba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Ukhumbule siyakwazi ukuphosela wherever you are apha eMzantsi Africa, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are in Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho thatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena umuntu othi ndinentshaba ezindilekayo, wena umuntu othi ndinamagwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikudibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshayi mntasekhaya. Shaya Jehova, we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshayi. Abantu abafuna uqiniswa bracelets zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho, odele wena ohlala une-bracelets zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Sinawo amayeza anganceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya, singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze, sinalo iyeza lebekelo. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo
nawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Ikhombo yotshwala, ingabe unomuntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utshwala, ingabe unomuntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs, umprofeti finally iyeza lokuyekisa utshwala, iyeza lokuyekisa i-drugs phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele utsho kufudumale ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ungumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu siyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulali ebusuku ulaliswa nale nto, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Le nto ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Inombolo zam zomnxeba once more u-073 907 1240. Ngicela uzipini inamba zam u-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukumnceda ngayo noba uhlutshwa intoni na, zininji esikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifowunele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala nditsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali. Alala mvula yemali, alala. Ndibambe on the numbers on the screen, ndikuthumelele into zakho nezinye mhlawumbi engakhange ndibe ndiyazimenshina, zininji mphulaphula. Yiza sikuncede. Igama nguEbrahim Kashiane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you. Bye bye. I want to pray for this lady quickly. I'm hearing a name like Giboniswa umlilo. Giboniswa lento kuthiwa nguvutha. Lento isetyenziwe and bafuna ukuyiphinda ngeli xesha. And izawutshisa indlu yakho kwesibini. Yoliswa sikwana. Yoliswa. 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 I'm hearing a name like Yoliswa sikwana. Yoliswa. Bakushaye ngovutha. Nguwe lowo mama. Nguwe lowo mama. Yoliswa. Kwenzeka ntoni endlini yakho? Izapha. Ndibonisa uvutha. Ndibona indlu isitsha. Yatsha tata. Yonke impahla yami yatsha. Izapha mama. Ngalili. Lento isetyenziwe bakuthumela ngovutha. Kwenzekani endlini? Yatsha indlu yami. Ndilapha eKapa ndigula. Ndilele esibhedlele. Kwase kwathini? Yatsha indlu yami, andiyazi tata ibitshe njani. Wabethwa ngovutha. Jesus, umntanami waphansi ufela pha lo ngumfana. Watsha. Bathi bafuna ukuyiphinda lento. Kuthiwa wena uzayolala esibhedlele. Kwakhona uyagula nangoku. Ndiyagula nangoku tata. Banu Veronica. Veronica, I'm hearing pinda. Veronica pinda. Something like that. Veronica, if you are here, stand on your feet. Oh yes. You people are not ready for me. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I Google? Somebody say prophesy. Veronica, nguwe lo? Timo Veronica Pindana. Nguwe? Ibi ndoda yakho? Isemsebenzini. Nginibona nisohlukana. We mama. Veronica nguwe lo? Timo Veronica Pindana. Nithi intoni umuntu oqhuba igusha ngeEnglish? Umalusi ne? Intoni umalusi ngeEnglish? Shepherd. Intoni? Shepherd. Shepherd. Ngubani igama lendoda yakho? Shepherd. Can I
prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I cook? Can somebody say prophesy? Shepherd indoda yakho. Ngushepherd tata. We uhlala phi mama? Ndihlala endlovini. Uhlala endlovini? Tata. Nginibona nisohlukana nendoda yakho. Nithatha ixesha elingakanani ngoba? Sine 6 years. Uhamba nobani? Ndihamba nabantwana bam. Baphi? Babeza abantwana. Ngoba nginewari ngibona umtshato wakho uphela. Sixabana oko sivisisana tata. Nixabana oko? Oko. Anivisisani? Yazi ingxaki phi? Awuyazi? Zokuxelela. Bapha abantwana. Mabeza abantwana ngoba ndinewari. Ngikubona udivorce. Iwesi ngoku nabantwana abaninji kangaka. Ngabantwana bakho? Ngabam. Unexesha kanani uphangwa? More than 10 years. More than 10 years. Ndithi manje ndibona nisohlukana. Yazi problem ipi? Yazi problem ipi? Zakuxelela njengomprofeti. Iproblem wena awunguye lo muntu kwafanele uba utshatiwe kulandoda. Uyaniva ngithini? Ngithi njengomprofeti awunguye lo wena engathi kukho lo muntu othi wena uhlele esitulweni sakhe. Inoba ibheli yaringa ngonje benje nthethe. Abanifuna abantu bomzamo. Iproblem ndiyapho ndiyakhona. Iproblem wena awunguye lo muntu kwafanele utshate nale ndoda. Ngoku phaya endlini, phaya emzini abakufuni pha. Abekho abantu abasengathi ngamadodakazi. Nizenza juice ngo. Ngithi mina bekho abantu abasengathi ngantoni? We mama. Tata. Kubani Iminati. Nanku Iminati. Ngumntanakho? Umntana wami last born. Ndibona amagqwirha athi afuna Iminati. Iminati. Uba nguye lo kubani sinesipho. Uwe ndim. Sinesipho. We mama umntanakho lo? Umntana wami tata. There's a problem. Yazi problem iphi mama? Tata. Zakuxelela indaba zakho. Ngaxelela indaba. Uyaqala uzaba kule xa? Kwesibini tata. Uzokwesibini namhlanje. Imini yakho namhlanje. Mini yakho. Mini yoncedakala kwakho. Yazi manje befuna lo kungoba lo dala bamgqiba. Yazi bamgqiba phi? Yaba bamgqiba phi? Usinesipho. Bambethe esikolweni. Bambethe phi mama? Esikolweni. Lo mntana kwafanele ba ubhala imatric but wathi uma ebhayila bamsebenza wayifeyila. Tata wayifeyila imatric. Wayifeyila imatric. Oh yes. Ndoyika uthetha into zasemzini. Kubani nonceba. Indodakazi yami tata. We mama ngubani unonceba? Indodakazi endala tata. Indodakazi endala? Tata. Ngiyabona wena ufuna ungxamela uye emzini. Siyabuya pha. Umtshato ufana netrain, abanye bafuna uphuma, abanye bafuna ungena. Njengoba ufuna uya wena. Ukubafuna uphuma. We mama. Tata. Ufuna ndikwenzele ntoni namhlanje? Ufuna undenzele inceba tata. Kwenzeke ntoni? Into oyifuna yenzeke? Ndifuna ukukhululeka. Ufuna ukukhululeka? Tata. We mama, uyafuna ndikuncede? Ndiyafuna tata. Ngoba bathe wena uzawuphuma kulaa mtshato. Bathe lo mntwana wenzani ngoku lo mntanakho? Uhleli tata. Uhleli? Wafeyila imatric? Wafeyila imatric. Wahlala phasi? Ufuna ukwenzani mntanami? Ndifuna ubuyela esikolweni. Ufuna ubuyela esikolweni? If I be a prophet of God, ndizakuvulela uye university. Ndizakuvulela. You people are not ready for me. Can I prophesy? Can I prophesy? Awuzuba yiyo le nto iintshaba zakho zifuna ube yiyo. Bring me an oil. Sap oil. Phamisa izandla zakho. I anoint you in Jesus name. I anoint you. Lo mntana uIminati bathe bazombulala. If I be a prophet, ndizawuyenza le nto ibiza kwenzeka emntaneni wakho, iza kwenzeka kwababo abantwana. Amen. Oh, can I prophesy? Nabani
Mamela, Ewe tata. ngifuna uze nendoda yakho in my office. Ewe tata. Ngifuna ukuninceda ngoba bafuna ni divorce. Udala bezama tata. Dala Oh uyayala no ndithetha. Ndiyayazi tata. Udala bezama. Ewe. Abazolunga ndifuna uye pha office yami za kusebenza. Zawubuyisela into yonke emntwini wayo banohlala phansi. We mama. Phakama. Uyakhefezela ngoku uyagula nogula. Ewe tata. Wawulele esibhedlele ngela xesha. Ndilele esibhedlele kwathiwa indlu yami itshile. Hey, Umntanami waphuma etshe isandla lamfana ndandiye naye phaa eofisini. ngibona u69, ngibona u623. Ngibona u69, ngibona u623. Ngibona bethumela uvutha. Yes, ngabamelwane bama. Abantu babiza. Abo babizayo. Abantu babizayo. Phone ikulo mntanami usebenzisa yona le phone uyibiza. Supposisi. Really tata. Ndiyamboniswa lo muntu wenza lento. Ukusebenze ngalento uye emntwini lo. Uye emntwini tata. Wayokufunela uvutha. Yes. Baqale bakubetha ngento ubambolala esibhedlele. Yes. Wenzele bakukhuphe pha. Yes. Xa bekukhupha phana bathi wena uzawushiyeka kusitsha indlu yakho. Uyandiva? Isheke isitsha manyana. Ishiyeka isitsha. Ewe tata. Into zakho zatshela pha phakathi. Yonke into yami. Yeah. Yonke. Yonke ifurniture yakho. Yonke ifurniture yami, zonke into zami ne-ID yembala. Ezi zinto ndandifanele bandisenazo. Awuna ID ngoku. Hayi ndinayo. Waphinda wenzenye. Ndenzenye. Bafuna ukubethwa kwesibini ngoku. Jesus, bazawutshisa ntoni pha? Kule ndawo ishekileyo, kulaa garage, nalaa kamera. Nkosi yam. Ima, mawuthi bazotshisa ntoni? Utsho ukuthi akusekho nto. Ikhona indlu eyi-1 negaraji. So abanoyitshisa leya. Basenoyitshisa kaloku banexhala loba ndifuna ubuya, ndizawubuyela pha. Uzobuyela pha? Ndizawubuyela pha tata. Awuboyiki? Hayi, angeke ndiboyike ngento yam. Okay. Ukomelela kwam ndibuyela pha. Mamela ke. Sabi bracelet. Jongayo. Iphi indoda yakho? Anayo myeni. Awunandoda? Ndinayo. We mama. Tata. Masiyilungise lento. Unayo na indoda noma unayo? Tata ndinayo. Ngokuthi awunayo. Kaloku eyomtshato. Oyahlalisana. Andihlalisana. Kanti kwenzakalani? Yeyiphi le ndoda kanti? Le ndoda. Oyajola. Hayi. Kanti kwenzakalani kaloku? Ndenze understand khona into ufuna ukunceda kuyo. Kwenzekani? Unayo indoda noma unayo? Ndinayo. Le ndoda ndihleka nayo apha eKapa. Indoda ohleka nayo apha eKapa? Ewe. Likrexhe lakho. Sekudala sihlala. Niyahlalisana? Asihlalisani mane sihambelana. Ndithetha inyani. Oh, unexhego lakho. Ewe tata. Mane nihambelana. Liphi ngo? Alikho lona. Ulishiyile? Okay, asiyeke le yexhego. But ubalungisile abanye ngoba bayayazi ba unomuntu. Mandikuncede ke ngo. Sabe bracelet? Iphi? So nza kufaka le bracelet. Ewe tata. Lento bebefuna ukuyenza kuwe ayizukwenzeka kuwe. Iza kwenzeka ezintshhabeni zakho. Iza kwenzeka ezintshhabeni zakho. Ngegama lika Yesu. Can I prophesy? Zonke intshaba zakho ezikuhlanganisela imithi lento bafuna yenzeke kuwe ayizukwenzeka kuwe. Iza kwenzeka kubo. Shaya izandla kakhona. Usafe ngo? Right. Kuzawucheya bindlu ngo. Ndingavuya. Ndingavuya kakhulu. Aba bantu bafuna ndisuke kulaa ndawo. Supposisi. Wena awuthakathwa kuthi uthakathwa phe next door. Apha next door inyani emsulwa luyithethayo. Inyaniso ndayibona ndilele. Lo mntana ebeqale ngoku ndithatha. Wayibona ulele. Ndayibona ndilele ekhaya. Ungumprofeti. Hayi tata ndiyazi kodwa into eza kwenzeka ndiyayibona. Mshayeleni izandla banombe bohlala phansi. Abazukwenzani?